Hello, my dear students, and welcome to your favorite educational YouTube channel, Educator Prerna, or as you popularly know me as English वाली मैम। So आज हमारी ये जो T20 सीरीज है EPL, इसका नेक्स्ट सेशन है और आज के सेशन में we are going to be studying the chapter from the diary of Anne Frank. So ये जो chapter है the diary of Anne Frank. So in this particular chapter जो एन फ्रैंक अपनी डायरी में लिखती थी उसका एक एपिसोड है, ऑलराइट, एपिसोड रिलेटेड टू हर क्लास। बट बिफोर दैट इट्स इम्पोर्टेंट फॉर ऑल ऑफ यू टू नो who exactly Anne Frank was. Anne Frank was a Jewish girl, alright. So she was a German girl belonging to the Jewish community, alright. And Germany में when Hitler had come to power, at that time Hitler had carried a lot of atrocities against the German Jewish community. All right. So ये जो लड़की थी Anne Frank, she was a very young girl and she was in a habit of writing a diary every day. तो ये जो Jewish community थी हिटलर के आने पर इन सबको they were all subjected to brutalities. Most of them were burned alive. They were sent to some concentration camps जहाँ पर gas chambers में live इन लोगों को जला दिया जाता था। Alright, and they were made to suffer. कितने कितने दिन इन लोगों को खाना नहीं दिया जाता था उन concentration camps में। तो जो जूश कम्युनिटी थी उनकी कॉन्सेंट्रेशन कैंप्स में किस तरह से उनको रखा जाता था उसका एक इम्पोर्टेंट सोर्स था एन फ्रैंक की डायरी जो थी, ऑलराइट। और जब हिटलर पावर में आया तब ये जो जूश कम्युनिटी थी इन सबको दे ऑल हैड टू गो अंडरग्राउंड, इन सबको छुप छुप के रहना पड़ता था क्योंकि अगर हिटलर की गवर्नमेंट इनको पकड़ लेती थी दे वर मेड टू they were made to undergo inhuman conditions. तो उस टाइम पर भी ये जो एन फ्रैंक थे ये डायरी लिखती थी एंड इट वाज एन्स फादर जिन्होंने इस डायरी को रखा, जिस डायरी से हमें बहुत इंफॉर्मेशन मिली अबाउट द कंडीशंस इन जर्मनी व्हेन हिटलर हैड कम टू पावर। लेकिन ये जो चैप्टर है फ्रॉम द डायरी ऑफ एन फ्रैंक, इसमें जो एपिसोड है वो एक ह्यूमरस एपिसोड है, फनी एपिसोड एन फ्रैंक की क्लासरूम का। ओके, सो लेट अस स्टार्ट रीडिंग दिस। ऑलराइट, सो we are on page number 50. Alright, so it says writing in a diary is a really strange experience for someone like me. Not only because I have never written anything before, but also because it seems to me that later on neither I nor anyone else will be interested in the musings of a 13-year-old schoolgirl. Oh well, it doesn't matter. I feel like writing and I have an even greater need to get all the things off my chest. So जो beginning paragraph है स्टोरी का उसमें एन फ्रैंक जो है वो बताती है that मेरे लिए एक स्ट्रेंज एक्सपीरियंस था डायरी लिखना और मुझे लगता है कि 13-year-old की लाइफ में क्या हो रहा है इसमें कोई इंटरेस्टेड नहीं होगा। तो मेरी जो डायरी है इसको कोई पढ़ेगा ही नहीं, बट मैं ये डायरी इसलिए भी लिख रही हूँ बिकॉज आई वॉन्ट टू गेट अ लॉट ऑफ थिंग्स ऑफ माई चेस्ट। कहते ना, अरे तुमने इतना भार दिमाग में क्यों रखा हुआ है, क्या सोच रहे हो। सो व्हेन यू बेंड ऑल दैट आउट, दैट इज said as getting things off your chest. Paper has more patience than people. ये बहुत important line है इस chapter की. Okay, I thought of this saying on one of those days when I was feeling a little depressed and was sitting at home with my chin in my hands, bored and listless, wondering whether to stay in or go out. I finally stayed where I was brooding. Yes, paper does have more patience. And since I'm not planning to let anyone else read this stiff-backed notebook, gladly refer to as diary, unless I should ever find a real friend, it probably won't make a difference.
Now I'm back to the point that prompted me to keep a diary in the first place. I don't have a friend. So Anne Frank जो है वो बताती है that the main reason for her writing everything in a diary, उसको अच्छा लग रहा है तो उसको बुरा लग रहा है तो वो परेशान है वो खुश है, जितनी भी अपनी एक ह्यूमन फीलिंग्स होती है वो डायरी में क्यों लिखना चाहती थी, बिकॉज पहले तो वो बोलती है पेपर हैज मोर पेशेंस दैन पीपल, मतलब जो सामने जब आप किसी को अपनी बात बता रहे हो, so she's saying that sometimes people might interfere, people might not be interested in listening to you, they might give you unnecessary opinions, but she says कि पेपर के साथ ऐसा नहीं है, वो चुपचाप सिर्फ आपकी बात सुनता है और आपका मन भी हल्का हो जाता है. एंड देन शी सेज कि मेरे पास कोई रियल फ्रेंड, एक्चुअली जिस पर्सन को मैं कह सकूं कि यस दिस पर्सन इज माय फ्रेंड, ऐसा मेरी लाइफ में कोई है ही नहीं, और इसीलिए मैं ये डायरी लिखती हूँ. Let me put it more clearly, since no one will believe that a 13-year-old girl is completely alone in the world. And I'm not. I have loving parents and a 16-year-old sister, and there are about 30 people I can call friends. I have a family, loving aunts, and good home. On the surface, I seem to have everything except my one true friend. तो वो इसी बात को elaborate कर रही हैं. So then she says, I can't bring myself to talk about anything but ordinary and everyday things. Alright. And then, she keeps on explaining why she wanted to write the diary. So we'll skip to the next page. She says, my father, the most adorable father I've ever seen, didn't marry my mother until he was 36 and she was 25. My sister Margaret was born in Frankfurt in Germany in 1926 and I was born in 12 June 1929. I lived in Frankfurt until I was 4. My father immigrated to Holland in 1933. Then, leaving a few lines, in the summer of 1941, Grandma fell ill and had to have an operation, so my birthday passed with little celebration. तो यहाँ पर इसने अपनी एक्चुअल फीलिंग्स बताई है, व्हाई शी इज राइटिंग अ डायरी, और इसी के साथ शी हैज टोल्ड दैट अबाउट द डिटेल्स ऑफ हर फैमिली. तो अब आते हैं इंटरेस्टिंग एपिसोड पे, व्हिच इज ऑन सैटरडे 20th June 1942. Dearest Kitty, our entire class is quaking in its boots. The reason, of course, is the forthcoming meeting in the teachers, in which the teachers will decide who will move up to the next form and who will be kept back. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, रिजल्ट की बात हो रही है. एंड फ्रैंक जो थे उसके स्कूल में एग्जाम्स हुए थे और अब रिजल्ट्स आने वाले थे. Half the class is making bets. Gian and I laugh ourselves silly at the two boys behind us. Cian and Jax, who have staked their entire holiday savings on the bet, from morning to night. It's, you are going to pass. No, I'm not. Yes, you are. No, I'm not. Even G's pleading glances and my angry outbursts can't calm them down. If you ask me, there are so many dummies that about a quarter of the class should be kept back, but teachers are the most unpredictable creatures on the earth. So, एन फ्रैंक डिस्क्राइब कर रही है अपने क्लासरूम का सीन, जहाँ बच्चे जो है वो बेट्स लगा रहे हैं कि कौन पास होगा एग्जाम में और कौन नहीं होगा. I am not so worried about my girlfriends and myself. We will make it. The only subject I am not sure about it is maths. ये हम में से बहुत से बच्चों की हालत होती थी, है ना, कि पता ही नहीं मैथ्स में क्या होने वाला है. Anyway, all we can do is wait. Until then, we keep telling each other not to lose heart. अरे हो जाएगा पास, क्यों टेंशन ले रहे हैं, है ना, ऐसे बोलते हैं क्यों टेंशन ले रही है, हो जाएगी पास. So यही चल रहा था एन फ्रैंक की क्लास में. I get along pretty well with all my teachers. There are 9 of them, 7 men and 2 women. Mr. Keesing, the old Fuji who teaches maths, was annoyed with me for ages because I taught so much. So Anne Frank was a chatterbox. After several warnings, he assigned me extra homework, an essay on the subject, a chatterbox, what you can
What can you write about that? I'd worry about that later, I decided. I jotted the title in my notebook, tucked it in my bag, and tried to keep quiet. तो क्योंकि एन फ्रैंक क्लास में बहुत बातें कर रही थी, कि टीचर ने उसको पनिश करा कि अब तुम एक ऐसे लिख के आओगी, कौन सा टॉपिक पे, अ चैटर बॉक्स। तो वो सोचती इस टॉपिक के ऊपर क्या ऐसे लिखेंगे, व्हिच इज आई वरी अबाउट दैट लेटर, बाद में सोचेंगे। अभी शी नोटेड द होमवर्क और अपनी जो डायरी थी, नोटबुक थी, उसको उसने बैग में वापस रखा, एंड शी ट्राइड टू कीप क्वाइट। That evening, after I had finished the rest of my homework, the note about the essay caught my eye. I began thinking about the subject while chewing the tip of my fountain pen. Anyone could ramble on and leave big spaces between the words, but the trick was to come up with convincing arguments to prove the necessity of talking. I thought, and I suddenly had an idea. I wrote 3 pages Mr. Keesing had assigned me and was satisfied. I argued that talking is a student's trait and that I would do my best to keep it under control, but that I would never be able to cure myself of the habit since my mother talked as much as I did, even not more, and that there is not much you can do about inherited traits. So Anne Frank को जब ये होमवर्क लिखना था, तो she came up with some convincing arguments. इसमें पहला आर्ग्यूमेंट क्या दिया कि स्टूडेंट जो होता है उसकी तो ये हैबिट होती है बातें करना। दूसरा उसने जो आर्ग्यूमेंट दिया कि ये हेरिडिटरी है, मेरी मदर भी इतनी सारी बातें ही करती है जिस वजह से मेरे अंदर भी ये आदत है। Mr. Keesing had a good laugh at my arguments, but when I proceeded to talk my way through the next lesson, he assigned me a second essay. This time it was supposed to be an incorrigible chatterbox. Incorrigible जो improve नहीं हो सकता, जिसमें कोई सुधार नहीं आ सकता. I handed it in and Mr. Keesing had nothing to complain about for 2 whole lessons. However, during the third lesson, he had finally had enough. Anne Frank, as a punishment for talking in the class, write an essay titled Quack, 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 said Mistress Chatterbox. So, अब Anne Frank को एक और punishment मिली जहाँ उसने फिर से एक essay लिखना था किस topic पर, Quack, Quack, Quack. The class roared and I had a laugh too. Though I had early exhausted my ingenuity on the topic of chatterboxes, it was the time to come up with something else, something original. So देखो एन फ्रैंक जो वो कितनी क्रिएटिव भी है, राइट? So she thought मैं चैटरबॉक्स के ऊपर तो बहुत कुछ लिख चुकी हूँ, अब मुझे कुछ और ओरिजिनल आइडियाज ढूंढने पड़ेंगे क्वैक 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 ऐसे लिखने के लिए। My friend Sane, who's good at poetry, offered me to help write the essay from beginning to end in verse, and I had jumped for joy. Mr. Keesing was trying to play a joke on me with this ridiculous subject, but I had made sure the joke was on him. So I thought कि मैम ने सर ने मुझे पनिशमेंट दी है, but I want to prove it to him कि मैं जो बातें करती हूँ उसका कोई रीजन होता है. I finished my poem and it was beautiful. It was about a mother duck. तो टॉपिक क्या था? Quack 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 quack. कौन सा एनिमल साउंड करता है? Duck. So उसने पोएम लिखी इस टॉपिक पर. वो कहती है it was about a mother duck and a father swan with 3 baby ducklings who were bitten to death by the father because they quacked too much. तो उसने क्या पोएम लिखी कि एक मदर डक थी, एक फादर स्wan थे. तो उसमें क्या हुआ? They had 3 beautiful ducklings. Ducklings कौन होते हैं? जो डक के बच्चे होते हैं उनको ducklings कहते हैं. Who were bitten to death by the father because वो बहुत ज़्यादा quack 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 करते थे. Luckily, Mr. Keesing took the joke right away. He read the poem to the class, adding his own comments, and to several other classes as well. Since then, I have been allowed to talk and haven't been assigned any extra homework. मतलब उसका जो उल्टा हुआ, Mr. Keesing is always making jokes these days. And then she writes yours, and it says extracted from the diary of young girl with slight adaptation. All right. So very interesting episode. अब
कई बच्चे जब मैं ये चैप्टर पढ़ाती हूँ तो बोलते हैं अच्छा मैम ठीक है, इसका मतलब हम क्लास में बातें कर सकते हैं? नहीं, आप क्लास में बातें नहीं कर सकते। And specifically the way Anne used to talk. There's a very simple logic for it, because when the teacher is telling you something, she's teaching you a lesson. अगर आप उस टाइम क्वैक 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 कर रहे हो या चैटर बॉक्स हो तो मैम ने जो समझाया है वो आपको समझ नहीं आएगा, लेसन मिस हो जाएगा। और एन की तरह, जैसे एन को अपने मैथ्स रिजल्ट की क्यों टेंशन थी, क्योंकि मैथ्स की क्लास में कभी कॉन्सेंट्रेट ही नहीं करती थी, है ना। सो इसी तरह आपको भी एग्जाम रिजल्ट्स के टाइम बहुत टेंशन हो सकती है, और हम एज टीचर्स बिल्कुल नहीं चाहते कि आप रिजल्ट्स की टेंशन लो, है ना। सो आई एम गोइंग टू विल बी मीटिंग इन द नेक्स्ट सेशन ऑफ दिस पर्टिकुलर चैप्टर, जहां पर हम एन फ्रैंक और मिस्टर कीसिंग दोनों का कैरेक्टर स्केच समझेंगे, व्हाट आर द वैल्यूज दैट वी लर्न फ्रॉम दिस चैप्टर, एंड ऑफ कोर्स इन द थर्ड सेशन वी आर गोइंग टू बी सॉल्विंग द क्वेश्चन आंसर्स। ऑलराइट, till then do like, share and subscribe to Educator Prerna, that's me, and stay blessed. Thank you.